للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الراد في ربي قبلني ياغو عمري ندرس يانغو يانغو خبرنا عنه أسن الدبيو نالا في سيرغا وإسنينغو غري يدغيس غري نندغو شركي دان شوفامين يدغو دندو يا ربنا غودي رغا كتيتو أردي دمالي برو جلام بهو أردي دمالي برو سلام باو واتي كل تاو والراس نمان كباو دين الراجة جباو سمتا كباو الحمد لله الحمد لله يا ربي دكباو دين الراجة جباو سمتا كباو الحمد لله الحمد لله يا ربي دكباو دين الراجة جباو سمتا كباو أرأل ججبا سمتا كبا بسم الله مكاهم ربي تيني قلا جباتي قدت ربي عز وجل إني سميدا بهم خطين قدم بالا ربي وما سابق كتلا جلا عزات الدم باسو بخفاقا جلا جبين إسعادي إني بباني قلا لما نومي قد ودي فالا فكينا فما سالا لفردا قلا يا ربي يا الله جبين سيكبا دين الراجة جبا سمتا كبا يا ربي نما برحمتهم وانت كبا وما سندقتهم وانو بيتك وانغر كرسفتهم اكجني انسي دد بنفتهم ناغر غراجي نيلن كدتهم وانغبروتني ساخرت اندوركتهم خزنا نساغوتو داتران الرتهم تنافي فارون سان كم نبكت دابتهم تنا في قبرتهم يخاق قدتهم كنت يسون جالتهم تنا في شركي جباهم دين الراجة جباهم قاسمتا قباهم الحمد لله شكرين الرام فدوم وانتنا قدا جرتيو ياددوم والله شكريتي وقلتوني فدوم انتقو في قدونا اقوتي سنتو فدوم نبازنا قرقاري ميوانين سخدوم يا رب سماليه قرقار سفدوم نركو برانكبو تنين ترقدوم سيف مالي جني في انسي كتين قدوم سوكين فني duga godendunga dungu eso kemfane vadungu godendunga dum simalena abda dungu sitingo du darbanga dini raja jabanga simata gakabang Gabbara man haqaa rabbi malenjiru jirata wajirachisu arraboru wanni isa malejiru human taru huma namangodu namalendararu huma namangodu namalendararu wanni namner kafitin tolche gabbaru wango wanso dasi haqabe dongoru ya rabbi raganu tahiti kafaru namasitamane humatu كركرهم مخلوق جبرهم راس الدبنا توبة دين الراجع جبان قسمة كبان إرجما خالقا على أنبياء دانا ربي سنو إرجوان برسي سودان تلتو أنتو الدباس ونميدان إسا نرائب سيغن دوكنا شركي دان دين إسلام دين براون در جبادان غايتي وجچو دافو جنسا لافادان غلني من داسان وهون در غدادان نوبو ليسا غدان حبشا بحربان دين الراجة جبان قاسمة قبان
الحمد لله الحمد لله يا ربي ركبان دين الراجل جبان قسمة كبان الحمد لله الحمد لله يا ربي ركبان دين الراجل جبان قسمة كبان اللي ججبا سمتك كبا ديني نبدعسي بونو تربيني كتير شارع كمنا محمد ميني شكيتك كمال جرنا أبديني خربنا ما جين سخنا دانديني يسني رجادا جربنوني يهود ابن سارا نرجاتي دوساني بروسني يا ما رجاتي باتني قودا كنا كمنا لا يا إخواني ربي ترنو جالش سديني داني قالت الرحمن جنة خما إبان دين الراجل جبان قسمتك كبان وهربين تبتي ينجر قرآناني يا أهل الكتاب خوتاج. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال إني أجو ربي نجان رمضان رمضان كان رمضان مبارك جامو رمضان كريم جان الرجل داخلين أركوجرو رمضان كريمين أركوجرا رمضان مبارك خجواتكم تنرى دبديت براد دبرمو دران درسي بقى قرتي ربين صومنا أمتا كم تكوفي إبا أفوري في أفورتمي تكا ما شاء الله قروا صومنا أكملت صومنا مسجد دينه صومنا تراويس إنجرة خلو منا تقرتي تراوي صلاة صومنا ولد دفني ولنفرون إنجرة صومنا مسجد قوتني فرو في صلاة إنجرة صومنا جايبات. على كل حال جرخينيا ربي سبحانه وتعالى قال لنا أجو رمضان مبارك جان رمضان كريم جتون أرجمان تربيت صومني برخاقبا شهر المبارك جي
حديث سيات شهر مبارك باتي برخا قبط حديث التجارة شهر مبارك يجون ولكن رمضان كريم أرجما ققب ربي سبحانه وتعالى أكسب بخوان كان برين قدا تمو برخان نفكاتا برين قدا ادو فيسبوك أو سنة وان هرمة الريف برين قدا تمو برخان دبننا فكاتا سنكسي دوبا إن شاء الله الرسول أقويان سلاقوي مدعائي تبريدا دعائي قرتي أمتا خيني خواخنا تيس الدنيا تنرد ورا ركتيس ورك ملي دبميس ورك ملي حاجا قبوس يا ربي حاجا باسي دوبا وبلين الحمد لله جا ورّي قرتي ودو فياك أبدو قامني خي ودو قوتو سومني سيقسيني يا نما فيا ودوك أبو سومني تقسيني جبادو سومنا لفافود جراب ريدو قبتا وبلين كي فرخي أباخي أماتي وبليتيتي وبليسخي المخي انتلتي بردين قدا وجي سومنتن برنا نجران جراني انجران جرخين جران دوبا قرتي نافئة ربي سبحانه وتعالى نوفكن جرى بريدو جرى قاري جراتي أمالي ربي سبحانه وتعالى أجايبا سومني برنا وانا سيني أدقود أمالي قبباتني أتشك أبي أسكبي كلا مالي فرنجي هاق نقودي أركنا فوتي شيخ أكنا إجانغا دبرا ببريدة لالا ماري لالا متكيشو انجرتو كاس بوكسيمتي أكدا جينيوتي دوغا تاتو خجيبا تاتو بولشان غرتي مينيابوليس أزانا غرتي والفودا جي حالا صحيح ميديا رجل رجاي وان كجيبا ودبنة ما سكا غرتي وني علاقة صحيح مو صحيح مت أزاني مو نزان نكوان أزاني نوا غرر فكاتا فيسبوك رت إيجا أوروبا سلاو غافمو كورونا نفرسه هيم تبيت والفودا نورا والفودا شيطانا كورونا عنده مخانا غرتي أو وري تلفون رد ولتن أني إنترنت يوان إندلينف وان غرتي وني رجروف ننجيكنا وري غرتي أسكيسا تلفون رد بالبلتن إنترنت يا خلاص تورة أرلين جيرو إنترنت يا واي فان كي ينجيرو ماشينا ندور أقوبته ماشين ندور أقوبته دين داتا مالك عن التناك إيسي أنا أبو تلفونك يرو دولتن نجيك سلاو وري أزرتن إسني تيمه كبران جير رجاني ونجروني دولا تنافو أكا غرتي نركفن أكاسي ورا غرتي تسترو هي ما شاء الله أكستانان بريد غاربين كنو وانفرو قب خراء ربي سبحانه وتعالى إسلام ما تنتي الكاسو باورا يسين أبدو قرسيسو جل ربي سبحانه وتعالى كل الناس نما يوني بيخنك إسلام ما أنتون أمنتين شفتيني بيتي والله وبالله أمنتين شفتي أكا إسلام ما تيك سري تاتيني بيخن جل مراني جل سراني بيخن سريتي بدون شك غرغدا بيخن سنجي لأنه لا إله إلا الله كتاب ساني خيس جرتي كتاب ساني خدور خنتك أمين بدون شك شكيتك ملئ شكومتا كنقولينتي يا نما مسلمة سر كرا غرتي داندي حق الرجل تقروا أمنتي تتفيدمي والله يسنجي داندي حق أمنتي سري أمنتي آدم الرأي قلي خنمني قرين غرتي أسر وان فيدا دبتو متي لا
أمنتي نبي الله آدم أركساتي نومي نبي الله آدم مسلم قدي أمي ربي سبحانه وتعالى كل مولود يولد على الفطرة فطرة الإسلام قال أمنتي إبات سري تنكتها تنبيخن كل أمنتي جفتني بيتي نبيخن شكي تكمل شكين قدين لأنه ربي سبحانه وتعالى فطرة الله التي فطر الناس عليها جبر فطرة قرتي ربي سبحانه وتعالى إسلام ما إرتي أومي إسلام ما إرتي أومي فأبواه يهيدان أو ينصران أو يمجسان جبر ربي رسول صلوات ربي السلام عليه أما أبا يهودا قد أما أبا نصارى قد أما أبا مجوسا قد أبلت هناك إيشو وهكذا مالف قرتي أفرتمتي مالف قرتي أبلت قرتي رقدو ما برباچس سموتي دليسيسي إذا أمنتي سري توبيك كل الناس يعرفون تناف مسجد ون دعينو قدا أذان والفودا ماري قدا جتة دوبه ويوات إسبان ويوات جرماني ويوات فرنسا رامجون تيجي كانت دولته ورد دورانغرتي نكابا نوركو نكابا كنا ما إيسا غرغرمتي دلام فرنجي تجافة تجر إذا ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء وانفرد لك ربين ورغرتي نكابا نما أفته جيل انديسن نورك حرام إذن جرخينيا أمنتي دوار رجرتني حق الرجرتني فتمسكوا قبدا غرتي قرم غرتي الكي دوباتنا انجبي فدو قبدو دان دي سري رجرت شكين غدين أمنتي يو غافت اللي سيدي بتوني فيت قراني لكا دي دبفتون لكا دي دبفتون غافي او فيت قراني دا غافي دي سيدي بس ما كتاب براخ دبفتو غافي سيدي بس اسكن مي كتاب براخ دبفتو غافي سيدي بس اسكن أنا أبو جرخينيا بقى سنينجي باتي برخادا رمضان مبارك رمضان كريم بيت رمضان مبارك كريم أرجوما ربي كبا سيقله أرجوما تربيتي برخا نكبا رمضان ني برخا نكبا شهر مبارك جي رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة كسين ناس الرئيسة بارك الله فيكم جزاكم الله خير جزاء توبا رانتنا رغداني دعاين غورو دوفه أمتا خينيا خغرتي غوتو الدنيا وان دي لا أما يسي صدقا جو جرتن كنا صدقاس خادا بارا إيغالي سومنا أفجئ رحيمة ساتي إرك أبا ساتي إرك لا حبو ساتي إرك أدادا إرك إيسوما إرك أكودا إرك لمي ساتي فيرك شوفا خيسن ربي سنعمل كيسو ربي سبحانه وتعالى ندنديا هل كان غرتي أول ليلة هل كان درا سومني قسيني غرتي تاكا جامو شيطاني قاعد ربي سبحانه وتعالى وصفدت الشياطين جي شيطاني جلقو ده هدما ولكن مودوبا غرتي شيطاني أوفيسا إسا بنا ديفتمو نما بكبوسمو أكبي قداني دم بكني بوفتا أيني بوفتا دوبا ربي سبحانه وتعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ربي وان نجي نخرد دايسيني فين أواد داجي يا ربي نو أواد يا ربي بولي ينكي نخغرتي سيجا نما إسا غرغارو قاد أبا غرغارو قرهيما غرغارو قلمي إسا غرغارو شوف يا ربي غرتي رزقي تجفسي يا ربي ركوبا خنا اللي غرتي فجأين سدوكوبا خنا اللي يا ربي نراقب يا ربي نما خينيا خدوكوبا خنا انقبامي الدنيا تنغوتو يا ربي راول كاس نما خينيا خدوكوبا خنا انقبامي اللي يا ربي فيسي شمران كينيا خغرتي غران غوتو ديس يا ربي نغي انغرتي فوري نغي انا كيسين الدبات غود يا ربي ابو ربي سنعمل كيسو ربي سبحانه وتعالى ندن ديا يا دا مراد خيس ربي سنياغوتو ربين يا دا خيسن مراد خيسن ربي سبحانه وتعالى يسنياغوتو ولكن سومني برنا سومنا نمو غرتي
mana isaatti soomanu soomana namuu gartee mana isaatti taraawii salaatu soomana namni gartee kophaa isaa manatti furu sante duuba rakkoon isin arkin hamtuun isin arkin warri gartee obboleeyyan keessan cinaa dhaabbattan ollaa ganda keessan irraa kaasi biyya teessan irraa kaasi guutuu biyyaatti qabi aboo warri gartee kannattan rabbi gartee yaada muraada keessan rabbi isin haa guutu riskii ta isin quban qabne rabbi isinitti haa cabsu dhukkuba kanallee rabbi isinirraa ol fuudhee nagayaan kara dalagaallee isin haa deebisu kunoo isteeta gariifaanii agarra Ameerikaa firraa hiriira baanii kuni gartee dhukkuban taane kuni nuti gartee dalagaa teenya deebinaa namni dalagaa malees taa'uu hin danda'u namni ibaadaa barees ibaadaa malee taa'uu hin danda'u laal akkasii bal'aan namni ibaadaa qaamni isaa ibaadaa baree abadan salaata isaa duruu qophaa'ee inni gartee uduwatee qophaa'ee asaan eeggata warri qaamni isaanii dalagaa fudhate yoo aboo nuti ni deemnee dalagannaa odoo dalagannu haa dhumnuudhaa bara sigalee waan tu back to job yan job dalaga deebuu feena yaani gandi gariin gartee hiriira ba taa nyaadhaas hin taatu sigalee taa nyaadhaas ilmi namaa kun hin dhagiu idan duuba yaa ikhwaani immoo waa waliif dhaam jara keenya jabaadhaa ibaadatti soomanni dhufe carraa duraan gartee badii keessa turre naafi atilleen carraa tanatti haa fayyadamnu دوبا قرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه مال جي شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر جي باتي قرتي خيسة قرتي إبادة جيأكم تكا جالتو جيأكم تكا يجون أما سديتمي سدي في باتي أفر نمني قرتي أما سديتمي سدي في باتي أفر سيقلا أما سديتمي سدي في باتي أفر ربي نقبرو خطكا شركين بين قارا من دلين خ إبادة ساملة صلاة الجماعة سلفي درات تكارا من دلقين ربي سا قبرو ملي نما سنچالتا برات نما سنچالتا دوبا قرتي صومني باتي رمضانا خورنان درا رحمة خلمدا مغفرة مال اتقوا من النار خبودا وان جوسن اديسني سم موضوع امو اتقوا من النار نجرتي باتي رحمتات باتي قرتي خيست ربي سبحانه وتعالى يبدر بلسهم علمنا ما نعم باتو متن ولله اتقاء سيقول في كل ليلة اتقاء من النار في كل ليلة هل كان شوف ربي يبدر علمنا ما خلا بلسهم ibidda jahannama aboo ibidda nagarre gizee gartee akka ibidda ka galaanaatti yaa'u to gortemi ibidda gartee xiqquma nuti qabsiifannu kana ni dandeenya hin dandeenyu wallahi tanaafu wallahi baatiin khayriidha baatiin rahmataa baatiin barakaa qabdu dhufte tana kuno gassente rahmata wali goda amma ibada godu wa rabbi subhanahu wa ta'ala je godu malje rasuli sallallahu alaihi wasallam ale gafta ko sahaba isatin ihdurul minbar jen as-siqame minbarat as-siqa jen fadarna jan duba ni dufne wanje duba nama garte baatir ramadana ittisente باتي رمضان تسنت إسا مال قد إسا فياقب إسا وانشو فقب خاين اتنفيدمين بدي دران كيسا جيرو دلي كيسا جيرو اتنفيدمي غرتي صومني صلاتي خيري تنندلقين جهنم كيس ربي آفاقيسو إبر ريفو دبنة تر أزانا والفوداني خرا منيابوليس كنا يلا تكون مسلمين خرا منيابوليس كنا تيدو فكاتا أذانا والفوراني قارتيغا نورا رب نورا والفورو إسان بيخي توصلت تفرن بيكا دم إسان
azaanummaan kun ol fuudhamee azaanuma kanallee taatu ayyamnee rabbiin dhukkuba kanurraa ol kaasee rabbiirraa ol kaasu rabbiirraa ol fuudhu Ameerikaa hanga jala deemnee hanga lakkooyinee ofirraa ifannee dhiibne hangam takka namni du'ee si galu jira namni kun siifata dhukkubsataan illee beekaa si dhukkubsachiiseeti gidee ofirraa ifata kan ifannee eenyu ayyoo ta'e abbaa kee nama kee jechuun kasitti aanu inni ifatu kaan deemee gartee hanga sirraa wanni godhu godhee ifata namni tanaafuu duba gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala udu'uunii astajib lakum je nakharadhaa isiniifin awwaadhaa nuun je rabbi subhaanahu wa ta'ala nakhadhaa isiniifin awwaadhaa tanaafuu rabbi subhaanahu wa ta'ala kadhannu gizee soomanaan ooltanillee furuudhaaf daqiiqaan 5 gizee hafe du'aaf kanna na isinin je rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi furuudhaaf gizee gartee daqiiqaan 5 hafte maal godha rabbiin kadhata si soomana qabu lala baatii ramadaana du'aayin gartee sadii akkasuma kuttii je rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi sadeen du'aayin abbaan ilmaa godhu du'aayin abbaan ilmaa godhu haati ilmaa gootu haati intalaa gootu abbaan intala isaatii godhu takka ji sigalee yaa abbaa du'aayinaa godhi yaa ummaatiyya du'aayinaa godhi adha abbaan kee yoon jiraanne immoo habootee jira sigalee jiraami adeera keetii jira saahiba obboleessa keetii tolotti oolta du'aayi abbaan ilmoo godhu takka du'aayi musaafiraa lama du'aayi nama soomanatti oolee kadhatu yaa rabbi kana naa godhi yaa rabbi ayyaatiyya sigalee dura maal goote jechuun rabbiin faarsitee rasuula salawaata buuftee ulaagaa du'aayii si barsiisee ture shuruuta gartee du'aayiidhaa ulaagaa du'aayii yeroo hedduu irraa dubban ikhlaasni jiraachuu qaba halaal nyaachuu qabna akkas jennee gartee waa hedduu lafa keenya duuba du'aayiitti haa jabaannu du'aayii waliif haa goonu akka gamtaatti illee yaa rabbi gartee addunyaa tanaaf illee furmaata fiti dhukkuba kanallee yaa rabbi ol fuudhi jennee du'aayii wal cinaa dhaabbachuu qabna duraan dursee akkuma reefu jeetti ummata keenya kagartee guututti ummata keenya cinaa dhaabbate guututti biyya teenya guutuu rakkataa keenya warri gargaartan rabbi jannataan isin haa qananiisu rabbi yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu namayyuu gartee akka gandaattis yoo dalagee akka kutaatti illee yoo gandasaa gartee nama isaa qabeela yoo dhaqqabee irraa gammachuu guddoo qabna akka guutuutti illee yoo gartee walii dirmatees gammachuu guddoo qabna maaliif annaa namni khasitti aanurraa eegalta wabdaa biman ta'uul nama sitti aanuun eegal telefoonni suudii kun obboleesso waan inni isin jechuu jiru daataa intarneetni kiyya hin jiru waayifaan kiyya hin jiru waayifaan kiyya hin jiru daataanin maallaqaan seenee afaan oromoo isinii mujjira tanaafuu narratti hin bilbilinaa silaa'uu namni as keessa jiru hin bilbilu kanuma quban qabnee bilbilaa tanaafuu narratti hin bilbilinaa tarraabti wanni na waan na godhuuf waan na rakkuuf narratti hin bilbilinaa warri bilbilaa dhiiroo sa'aa tana sheekni ni barsiisa sa'aa tana akkana sa'aan tun akkana lee wallaahi aya maal jenna silaa'uu takkaa kaleen adda walee waan naan jette waan ajaa'ibaa isinitti hima karaa suudii kanaa bilbilte sheekana waan jette injeen maaluma jette telefoon onni nama yaalaan kaafneef sigalee wayiin dubbisuu jira wayiin katabuu jira hay duuba obboleeyyiin jeen obboleeyyiin xiyya duuba guyyuu gartee sa'aa isin dawwaltachuu fakkaasuun qabaa hin jeen kaasuu qabdeet sigalee wanni asirra gartee rabbi jecha dhuftee kaasuu qabdaa jette laala akka deddeebi'uma telefoonni suudii kun yaa jira keenya meedhiisaa kaasuu qabdaa jette duuba gartee wanni ati gartee if kannitee wanni teessisuuf kaasuu qabdeet haya duuba haya kaasuun qabaa
yoon gartee maaliin sii deebisaan jee yoon an kitaaba kanan dubbisin yoo waanin dubbadhu kana katabeen kaayatin yoon kitaaba kanan dubbisin maaliin sii deebisaa yee ati magaabiif dhuftee mitiin jeen eenaan jette hayame maaliin sii deebisaan jee yoon hin dubbisin awoo dhuga baanta gaaya amma memmaa dhugaafii qabaayadhaa deebiset dhuga baanta akkasii beektaati dhugaasiit isiirraa dhugumaa beek isiirraa dhuguma eega if kannite kaasuu qabdaadha anytime sigalee dubbiin hin jirtu anytime kaasuu qabdaadha wallahi kalee taayetii kofla duuba niin aaraanii kofla taayetii irraa kofla akkasittiin isiis duuba nama rifachiisan gaafiin isaan si gaafatan gaafii akka malee garaa nama nyaattu gaafii akka malee akka namni keenya gartee wallaalummaa guddaa keessa jiru keessaa baaba jaarsaa jaartii kun baabun khaxara addunyaa balleessu jiru addunyaa balleessu jiru araba qabii oromoo qabii somaalee qabii maali qabii saba kulli baabni gartee jaarsaa jaartii garii gartee warra jaartiin warra gartee jaarsaa jaartii gaa'ela keessan diina jaanii manni gartee maal jettaniisa manni murtii gartee gaa'ela keessan diine jee gartee eegasii heerumtu yaa dhiiroo hin deddeebisin magani hayyaa tanaafuu duuba isaan bara anytime yeroo fedhan cufatti dawwaluu qaban yeroo cufa gartee jalaa kaasuu qaba tanaafuu amma maaliin godhu giseen kitaaba dubbisu ulii telefoona cufuun qaba bakka kalaas cufuu qaba akkasumalee hin taane maali mannaani isaaf innee deebisnamee nuti yoo waan dubbisin wallahi duuba dubbii ajaa'ibaati akka malee nama gammachiif dubbiin isii wama sirrii jette isii eekisiin waan dhugaati tiik waan sirrii eega if kanniteefu kaasuu qabdaa jette duuba hayyaa hay nuti ni dhumnaa telefoonuma kee kanaan amal lama guutuu barbaadu jireen amal lama guutuu sumattiin tuma si harkachuu dadhabe akkasii duuba jedha keenya rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee ud'uuni astajib lakum nakharadhaa isinifin awwaadhaa ajaa'iba rabbi subhaanahu wa ta'ala nakharadhaa isinifin awwaadhaa immoo warri isin anaa asi gabbartan kun yoo kadhattan isin hin dhagayan warri gartee sheekni keenya du'uus quba akkana ol baasee jira nu dhagayaa qabrii keessaan quba akkana ol baasee jira nu dhagayaa wayta nuti gartee isa kadhanne kee haajaa nu baasaa miskiina sheekni kee kayfiifuu harka rabbii jiru kayfiifuu du'aa itti haajamu du'ee qabrii jiru maal si dhagaya zile soomana tiine beek soomana tiine ramadaan mubaarak ayya inshallah soomana tiine jira sheekni kayfiifuu du'ee harka rabbii jiru kayfiifuu du'aa itti haajamu zile abadan ummata keenya saba keenya maasha Allah rabbi gartee isinirraa jaalatu wallahi dirmanni isin dirmattan arjummaa teessan akka malee nama gammachiifti sigalee akka malee nama gammachiifti tanaafuu angama kiyyaan kalee silaa gizee gartee sheekottiin teenya ulamaayin teenya kalee seentee isin galatoonfatan ani internetni kiyyaa in turre laalee gizee laaloo injiru eegas booda gizee nan tolchee wanni jau maashinni jee gubate sa'a malee gizee nan zaa kurta akkatti wanni jiru namayyuu ofiisaa baanee naan jaan sanarratti firra amma daataa laayina lamarratti wanni naqadhee maallaqatti naqee saniin seene imma gartee laftinii soomanaa ilmaan kiyya kunis ne eeganii jee firraa gartee itti bitee seenee jechuudha. Anilleen isinii yaadaa bara. Anilleen akka malee isin yaada. Duuba gaa jara keenya rabbi subhaanahu wa ta'ala isin milkeessuu wayita ulamaa'iin teenya seentee sheekottiin teenya akkasii bikka takka wallahi gizee laaluu eega isaan fixan booda gizee laalee hedduun gammade akkasii dhufanii du'aa'ee gizee isinii godhanii isin galatoonfatan. بيتا وانجي رسولي صلوات ربي السلام عليه رواية إمام أحمد رتي الجمال ربي وانجي ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله جي نمني قرتي قالتنا ما بيني قالت ربي بيخو جي لا مه سلا نما قالت ربي بيخو قالت ما بيخي النامي سلا
namni galata namaa beeku namni galata namaa hin beekne galata rabbiitis hin beeku nama gartee waan takka gizee gooteef jazaakallaa aboo galatoomisin jedhu gartee nama santuu galata rabbiillee beeka akkana yaadisni gaafa naafi ati galata gartee nama keenya galata gartee obboleeyyan keenya gartee nama keenyaaf godhan obboleeyyan keenyaan hin beelawinaa kunoo soomana jaanii gartee ergan du'aayii gooneefi galatoomaa jenneeni rabbi umrii isin haa dheereysu yaadaa muraada keessan rabbi isin haa guutu wallahi obboleetii teenya tagartee ilmoon irraa dhukkubsanis yaa rabbi harka ol fuune ilaa amma gartee dubbiin obboleetii teenyaa san mucaan tokko gurbaan keenya tokko Naayiroobii irraa dawwalee habootii yaa sheekha bardamni sanii kan akkana naan jee akka malee namni hedduun gartee dawwalee akka malee waa qabaachuu baatanis du'aayii godhuufi turan sigalee Adnaan Suleymaan jetteensa gurbaa isiisan kan dhukkubu jechuudha kan dubbanne kuma waa dhugeetti gartee calje laalamee haadhatana meen ati ilmoo rabbi namarratti hin dhukkubsini yaa warra ilmoon fayyaa qabduuf abu alhamdulillah yaa nama jaartiin fayyaa qabduuf abu alhamdulillah yaa abbaa keenya mee jaartii yootti dhukkubsatte ilmoo yoo harka dhukkubsatte mee akkamtaa nagayaan bobeeni gala obboleessoo yaa obboleessa kiyya fayyaa rabbiin si kannuun akbar ni'ima ilmi namaa kun bar wallaalleeti abonu raadisi nuti amam meeqaas na fidee maaree na godhee hiriyaan teenya biyyatti maaree jaartee hiriyaan teenya akkana yaa akkasin jeen tokkoffaa nambar waan itti rabbiin imaana sii kannee itti aansee fayyaa sii kannee ilmaan kee fayyaa jaartiin tee fayyaa ati fayyaa mee kana achi maal barbaadame osoo iyyitu sidhaamtee kamalee taate doolaara hanganaan kan naa iyyatana naa deebisaa yotte ta orijinaala namni si deebisu jira namni makalee barbaadutti hin jiru obboleeyyan keenya rabbiin kaleedhaan mokkoren jirani rabbi haa fayyisu kalee amma amma dhiqaniif kaleen daamee taatee amma amma dhiqaniif aboo obboleessoo aboo oromoon teenya bar waan jette galata gartee miila tokko nama miila lama hin qabnee beekaa jaan dhala hadiisa oromoo kasirriiti beekan sigalee kasirrii kaajaayibaa jechuun galata miila tokko nama miila lama hin qabnee beekaa kamiila lama hin qabne way silaa rabbiin tokkuma naa kannee tokkoon kiraanchiidhaan mukaan gartee utaalee jaaduuba maaliif annaan hin danda'u ka tokko qabu gartee alhamdulillah yaa rabbii kiyya jaa ka lama qabu dadhabne duuba fayyaa qaba miilli isaanii fiiga aboo nama laamshee lafarra shorroku laalati ka rabbiin lafarra shorreessu laal ka uumaan rabbiin lafarra shorreessu laal akkasuma dhalatu aboo rabbi isin hin dhibin aboo rabbi isin hin dhukkubsin aboo fayyaa rabbi isin yaakan dhiiroo fayyaa rabbi isin yaakan wallaahi yaa ikhwaanii haati tun ama meeqa gartee odoo kana waliin rakkattuu hospitaalatti dhukkubni kunis dhufee dhukkubni kun qabe laala haya laal ilmaan lama dhabde kun gubbaarraan gartee dhukkubsate cal hin dubbatu awa baatii jaadhiisi baatiin lama baatii takka guutuu ni dandeessa ilmootee tana sagaraa jalaa fuutee maal gootee hifatteetuma yaa rabbi wayyoo kaafirraa gartee fuudhateetuma silaafirraa kar tokkon na baase jetti haati amata kudhan guutuu abbaa tokko agarree gaaf tokko Naayiroobii tanatti nama muslima intala saa micoon tun ama meeqannaan ama 18 micoon bar ijoollee amata 5 fakkaatti amata meeqa guutuun kanatti jala deemu jira niin dadhabe rabbuma naa karadhaa jedhuuba ama 10 guutuu aboo baleessu ati jaartiin tee bar fayyaa qabdi ilmaan kee bar fayyaa qaba yaa abbaas jee rasuulli salawaatu rabbi salaam yaa abbaas yaa ammi yaa adeera kiyya fayyaa karadhu rabbiin hedduu fayyaa kadhachuu heddummeessi imaana kadhachuu heddummeessi billaa aleeka yaa nama fayyaa qabdu yaa nama rabbiin fayyaa sii kanne protective godhe sadaqaa kannachuun fayyaa ta'e eeggadhu duuba alhamdulillah jee doolaara miliyoonattuu ni zaamamtu fayyaan ta'e tanaaf
إن الله سبحانه وتعالى يعطي الدنيا من يشاء ومن لا يشاء. لما في كم فين من يحب ومن لا يحب. إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. نما جالته في خنجال النفس نخن ربي الدنيا، ولكن لا يعطي الإيمان إلا من يحب. إيمانا مو نما جالته في ملك كانوا ربي. يا نما ربي إيمانا خنيفي فيا خنيف والله الحمد لله يجي صومنا قسيني دعاي قردو، صومنا قسيني باتين قرتي برخا قبدو قسينتي فيا خردو. يو ilmoon tee takka harkichi abe akkatti waliin rakkattu agartee haati tun yaa rabbi gartee nama dhukkubu cufa yaa rabbi fayyisi, yaa rabbi dhukkubsataa keenya cufa yaa rabbi fayyisi, yaa rabbi nama keenya ka waan inni baase bikka buusiif yaa rabbi waan inni baase bikka buusiif. Abba doolaara 1000 kanne ka 10,000 kanne ka 5,000 kanne ka 1000 kanne ka 500 kanne ka 200 kanne ka 300 kanne ka 50 kanne خدان كنّي شوف يا ربي بك بوسي في بيتا، ربي بك إسني أبوس إمّو نما خيسني في دير مجودان قالت أقول داك أبدا قالت هو ما يعني جزاكم الله خير جزاء. أرجو ما تيسن أقرر أنجا نورا دابا خلاص تليفون أنجا ينطق أرجو ما واسخينيا دور اللي بينا نبينا اللي كمالي نما قمتشيس مالف صدقان تو نوما قلتو فيف قلتي نوما بيخو بيخ يسيتنا فايدا يسين قبدو نوما بيخو بيخ صدقان تون بلا سر دي بفتي بلا ilmaan keetit dhufu bala jaartii teetit dhufu bala sit dhufu sirraa deebifti. Defense misaa'ila bakka defense misaa'ila misaa'ila gartee sirraa deebisu karaa shaan gartee S400 yettee gartee misaa'ila gamaa gamana keessee xayyaara kana yoo gartee kee biyya dhawee jala gallakkiftu jala fiigee gartee dam godhu xayyaara kana san sii godha protect sii godha balaa sirraa deebisa. balaa jaartii teetirraa deebisti sadaqaan tun balaa intala teetirraa deebisti balaa gurbaa keetirraa deebifti balaa sirraa deebisti. taphatini sadaqaa tana duba rabbi isin amil keesu rabbiin na kadhaa isiniifin awwaadhaan hunjee ummata keenya balaa nurra jiru tanallee rabbi nurra haa kaasu. balaa hamtuu addunyaa girgireessi tanallee rabbi waan fideef isaa beeka rabbi nurra haa kaasu. yaa rabbi humnatti hin qabnu yaa rabbi hin dandeenyu agarre addunyaa gartee pa maarreen achi geesse Ameerikaan taxawuraa maarree geesse maarree hoy pa boojorri barbaqa amma bara urjiirratti galuu deemanii maarree achi godhuu deemanii achirratti khalaas wulii namni achirra galuu deema boo urjiirra dhaquu wanni maarree achirra galuu dhiisi vaayirasa gartee sabiirra jiru kadhaa'uu dadhabee uummanni tan agarsiise aqiidaa teenya bar diiguu dhufe bar rabbiin aqiiduma teenya gartee nu harkatti gartee diiguu dhufe gartee vaayirasni kun bar waan hin taane bar boobuleessu. Raashiyaa fi Ameerikaa fi Chaayinaa tana ol fuudhanii bakka waan isaan dalagu kanaan sobamnee bakka gurra nu guutanii nam tokko bakka addunyaan kuttee maali eessa dhayite boo addunyaan kuttee kar tokko hin dhayine asuma jirti akka nuti if beeynee sakraana machooynee waa cufaa miidiyaa isaanii kanaan nu guutanii wanni isaanii san harkaa facaase duuba vaayirasni xiqqaan kun bakka bar nu guutanii jidduu dura wanni hundufu bakka sa'a 8 qilleensarra ta'a sa'a 8 foddaan baninaa achin godinaa kanan godinaa achin awo vaayirasni sa'a 8 taa'u hin jiru abbaa qilleensarra siigalee hin jiru abada. Tanaafuu beektaa ummanni adiin kun miidiyaa isaanii kan akka waahii fudhatan akka waahiiti. Waahuma gartee Jibriil gartee rasuula rabbuusu godhi akkasi fudhatan. Adiin akkasi miidiyaa isaanii akkasi fudhatan. Miidiyaan akkana jee bakka miidiyuma jala wanni miidiyaan jee cufti tiiki. Tanaaf karri kadhib kijiba deddeebiftee faranjiin kijiba deddeebiftee wanni san kijiba taatellee dhugaatti gartee isaan keessa neeti.
Tanaafuu miidiyaan shoora guddaa taphataa beeki. Miidiyaan shoora guddaa taphata. Ameerikaa isaan ol fuudhan ganaa bar ganaa waa vaayirasni kun jalaa fuun ta'u hanga isaan waa cufa godhanii wallaahi ajaa'iba. Tanaafuu jara keenya duraan dursinee tokkoffaa rabbiin gartee muslima si godhuun gammadi. Lamada fayyaa si kennuun sadaffaa naman kadhanne ati namaas si kadhate. Kannataa rabbi si haa godhu. Kadhataa miti kannataa. Yadul ulyaa rabbi si haa godhu duuba. Yadul ulyaa khayrun min yadi suflaa. Warri suufii waan jaambee taati. Rasuul islaami yadul ulyaa khayrun min yadi suflaa yennaani harka olaantuutu harka gaxaantu irra caala yennaani suufiin gisee maallaqa sirraa fudhattu. Akkana qabiilaa dhaabu janiiti si galee fudhachuuf deemaami ati hoo jettaan dhaabu jeeti gubbaarraan fuudha maallaqa si galee hadiisa sanitti hundi hadiisa sanitti daleeyina jaanii yadul ulyaa khayrun min yadi suflaa yennaani maal jetti hadiisni biraa maal jaare jechuu fassaree jira rasuul islaami yadul ulyaa wayya munfiqaa jee yadu suflaano yadul ulyaan takannitu yadu suflaan tafudhattu harka balleeyse harka booreyse dubbii suufiin gartee gisee waa fudhattu akkana qabisiin jaanati gubbaarraan dhufee chirraan fudhata maal fanaa yadul ulyaa caalaa jaanii jedha keenya duuba hadiisni wal fassaraa deema hadiisa kaan quban qaban isaan yadul ulyaa wayya munfiqaa ta'uun beekan yadul ulyaan takannitu ta'uun beekan jalaan fudhattee gubbaan gargara galtee fudhattee ati ka fudhattee suflaadhaati yadu suflaadhaati arga gaxaantu tanaafuu kannuu malee fudhachuu rabbi gartee sigalee warra kannuu rabbi sinaa godhu hanga jirtan NGO waa kannitu rabbi sinaa godhu Facebook irratti fi gartee gaafanneeti kombolcha ammalaal nama tokkootu gad ergee nama tokko gad ergee manisootuma tana guutuu ganda isaanii gartee miskiina nyaachise shooflaal kamalee dasjaa kamalee nama gammachiisa namnummaan tokko gisee gartee gaggodhee miskiina cufa gartee anaa akka fargodha jee wallaahi waan ajaa'ibaa nama gammachiifti kaan maabara walis seenee sigalee akka warra ollaa keetiitiin wal gargaaru wallaahi tuni mootummaafillee gargaarsa taati beek mootummaafillee gargaarsa taati eegaa mootummaa amma koronaanis wanni ta'e mootummaallee asit dhuftiif lubbuu mootummaa addunyaa cufa mootummaa biyya teenyaa dhiisi ta addunyaa cufa lubbuu asit dhuftiif abbaa dubbiin jabdu tanaafuu gam tokkoon mootummaallee gargaartanii beek gargaarsa taatan mootummaafillee akkas jechuu amma sadaqaa kadhanna yoo jaan qamadii Kanaadaadha aboo Kanadaa rabbi haroo buusan hin jirtu amma sigaltee dur qamadii tanaan Kanaadaan nama dhaqqabaa miti sigalee Kanadaa rabbi haroo buusan hin jirtu amma fiifuu Kanaadaan amma namayyuu nafsi jira tanaafuu jara keenya rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isinaa milkeessu warri gartee akka ollaatiin akka gandaatiin akka wal beekuun sigalee hay bar namni kun nam lamaa sadii ofirra fudhateehu maashaallah beek maashaallah tanaafuu rabbi isinaa milkeessu duba amma yujiibul muxxarra je rabbi subhaanahu wa ta'ala mee nama akkaan rakkate namni dhaqqabu eenyu jaabarana malee amma yujiibul muxxarra nama rakkatee lubbuun qeessa jala galte lubbuun qeessa jala galte dhaqqabu ana malee ni jira jaabar rabbi subhaanahu wa ta'ala injiru wallahi yaa rabbi injiru si malee numan jirre injiru ay ilaahumma allah duba rabbi yoo jira rabbiin biraa jira jara keenya ni beeytanii akkaanan isin dhaqqabu ni beeytan yaa rabbi nu dhaqqabeettan doonii gubbattiis yoo rakkattan dambalii yoo dhuftees yoo makiinaan gartee xayyaarri kamaletti gartee wanni je jaa namni aboo xayyaarri baqqaa mootarri kamaleete allah rabbi namni kun doo baaraguu gartee kamaleeta xayyaara gaafattoo biyya teenyatti wanni je ni yaadattan maaksisan gartee waan inni nama godhe
واني نمقول إن دولنا ديرو دولنا ماكس سنغرتي واني نمقول دي بيتن بك فون كان بككم جاء أول تجريجو نما عنك مرتاح تنافو باتين خيري دا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ديرو سلاو وان دي سنسانيس دولو نتلين الركوتون ديفنو نمني بيتا سلاكي زي الركوتون ماليين مديبس شهر رمضان جي ربي سبحانه وتعالى ما آيتخن على له شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جي باتين رمضانات باتين صومنات الذي أنزل فيه القرآن باتي قرآن خيست بوئ قرآن يكون هدى للناس يجي وبينات من الهدى هدى للناس إلا قرآن يكون المنامات في كأجله قرآن دي ولد شوفه خمس ما في جمته ورا كنا قريت ورا كذا سووني دياته تسبيس كوبايفته سيقله أمال لي قرتي مدور دور قرتي كاكاويس قباسه قرآن قرتي ولد توني تيس قبافته أوغا نقرانا دوغا ما شاء الله نقيب اللوما هنقسم بيخون وانقودو هنقسم بيخون أمانتي في جبي سورة ما شاء الله إيدي قرر ما لفنا ورد درانيس صلاة إيفن ورد درانيس إبادان إيفن ورد درانيس قرتي أمانتيسا جبي فتو سيقولي أمانتي تيس جبيس سبا خيتيس جبيس سيقولي إذن دوبا ما لفنا نتي أكا كان كسار دوبا هدى للناس وبينات من الهدى جي القرآن هدى للناس المنامات في قجلهم قجلون المنما ونك قجلتو قرآن ملنجو دستور ربي سبحانه وتعالى لفخاي سري إقامنجستي قرتي ربي تومي لفخاي قرآن كإلمنا ما هم مانوالي المنما قرآن وني شفتي مانوالا قبدي نقرأ وني شفتي مانوالا قبدي موبايل جديد تولشون موبايل كون بوكا قبا مانوالا قبا فريجي جديد تولشون مخينا جديد تولشون طيارة مالي وني شفتي مانوالا قبدي كسبوك سيم جرخين وني شفتي مانوالا قبدي مانوال لغن مخينانتون بك كانت يو كان بدي استقي كان غودي ونسي نياتو بنزيلا يخاو نافتا يخاو انا كاناتي اچير بريفما علمنا ما خنو ربين اوميتي ابو ون كنا كن حرامي فون بو ينياچون حرامي لا فون سري نياتنا حرامي هانتوتا نياتنا لا شمبرو الكني نياتنا كما غرتي كورونا رادو فيجاني غرتي الدنيا مشكا غرتي كان وانا كنان تقينا سيقله واربين نياتنا جي نياتنيتي قدافان ساني نولي تويت خرا ديمنو فوقي سينو اركما دي قدنو وانا اركد چاينا اركد قدتي نياتيف نوتي اركد قدچا والله دا سكتا دبين اركما دي قدنو يا كنا غوتو اركما دي قدچو سانيتايزر انغرتي في غرتي خلاص اركما كنا غرتي دي باولو أكربي ملينا من متي سنجير رجعتي من دبي الدنيا قلتي فما خالق توكي شمالي وننا ربي ملينا من خنمتي سنجرو أما فيروس خنا في الرأينا سبب ما قلنا لغا وجعلنا لكل شيء سببا تناف دوبا ربي سبحانه وتعالى ونخنا رامي ونخنا كنا أبان كيسنا كانت مخنياتي جنة به إسناكت ديبي تنكنا أبان كيسنا اللي نكنا ديبي مالي أبان كينيا مخنياتي دوغنغوري إمو كاليج لجي تواليجي عادنا هلو يسان إنجرتو أبا ونكس إنجرتو كاليج لجي تواليجي عادنا هلو سيقول جردي ولا تزر وازرة وزر أخرى لج بسراواتيات أبايات هاي تيكم دلي أبان دلقين علمي غافتمو دلي علمي دلقين أبان غافتمو بايبل خيس جير ولا تذير واذرة وزر أخرى قرآن خيس جير سيقولوا جرا نبي الله آدم
هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جي شيطاني دوغن غرسيسه ويتمسن غرتي ربنا ظلمنا أنفسنا جاني سالتشوها وافي آدميس ربين توبة راديبي مخسن نياتا مخاخنا تكنا جين ربين سببا قد باس جنتا أكيد ديبتن قرآن سن ربوا يوجل ديمتن كتابة خنو قبتن جنتا ديبتن تنافو دلي غرتي آدم دلق دلي تي يجوف نبي الله إيسا تو غرتي نورا باعتا نمني جزي دوئي بوقتي خلاص انترفي منامن من بالغر يلمي خلي مجوتك كإسلامي سي كريستانا ترتي شهادا جزين كبسيسونا يا مني يجو وان غرينين دبسيتنا كنا أكادات إسلام كتاب قرتي إنام مزازن جوتك وري نيروبي والله ورا نيروبي خنا ربي عمري على رئيس جولي أفانا ما أرى إن يفانا مكاساني رانفده ورا توبي أما أمريكا جرا جند الله جاي قرتي سينو تري وني بالتوك أبو إدر فاجي جند الله يكون أكمله بايبلا كنا أوجيجرا كتاب قرتي إنام مزازن جو خافانا مارا نيروبي تي ورباس الرأي أوروبي قرتي أزرتو كتاب نسان هدو بريدا يان كتاب نو يانا ببكوتنا نجد كتاب سان دبسي يسوس إكزابير اندالونه شور أجتي قرتي جل موري أركينا نجد تقول سرتي بايبلو مخيسا ولي أبي قرتي فيدا دوبا نتيجي أنا من دوئي بقى بقته مسلم نيته وبلاي نسيخ مسلم أيشو مسلموش نانجت إيه مستعيد أبري خيسة انترفيو جرا أكنا مسلم خان قابل ناس أفان ساني توكوت أفان ساني توكو هون راد سلمته من مت يتومان لولته هو سيكله أفان ساني توكو نتت نوتي بوقته بينت نبوقته بينت هو مسلم ني انترفيو جرا أكنا أذابك أبري جرا وأنا كنا جرا لا جانجت أفان ساني تكونتت أكاسي دوبا شهادة قبسيفني ما شاء الله إيه ربي قرتي إسلام ما أنتن أجايبا تكا قرتي أم سلامة موئنيو قافا قرتي أبي طلحة قافا إسلامو أم سلامة دنا جالته ودو مشركا يجو كسنا فكاتون دو غوريل خنا دوبا يا ابو طلع اتسلانا ما جايباتي اتسلانا مغرتي طبيال لي بري دوق ابو نما اخلاق بري دادا نما غاري دا دوبا يتين اتي مشركا اني مسلمه كمتاتي يتلا شوف لا دبرتي جبدو دبرتي كنافين امان شيخ جالا لغاي خنو كرتي مجا كريستانا تو كو جالا دي اما ميغو جيران يا فاتيتينيا كسنتين درمانو نما غرتي ديرا كافرا ويتني جنجنا يغلي غرتي دابرا بلوغود هيرو ما فيتو خمسلمان جرا امانتي تيك ابو ابوغا بولي سونو تي ددبسنا بسم الله الرحمن الرحيم ديسا غا تليفون دولنا تليفون لايف يردم يا ربي أو هو وراس كيس جرومتي ربو ما قمنا إيه تنافو جرا خينيا دبرتين مسلماتك أما يرو هدو ونقول ما مسلم رارا دلتي متى كبير راديو تنا دولته فرديتين تليفون خيار كديته بيا دولت المام ميكان غرتي إرا دالي إنني سبنت أنا اللي مسلمة كميتا إخواني دران درسي ربي سبحانه وتعالى ديرتي مسلمة دبرتي على الكتاب نفوتي فكينيا أما سلاو زمان أما أنتنا زمان أغرتي أما دبرتي أهل الكتاب في فوراني متي قرآني باور إسلامة تي في شريعة إسلامة ورقرتي
دين بولو لالتيتي خغرتي ايامتي وقتكلو وان غرتي دولة إسلاما بولتشينسا إسلاما تلالتيتي يو بولتشينسا إسلاماتي لا خراج وتركان في مسجد نيوجرات لا مسجد نيوجرات قوم نقبو مسلمة يوتي ورانا انيس واجوف انيس بيانيس خبولچو مسلمة شريان بولچو تركان في مسجد نجرا تركان في مدرسة نجرا مچيو آلو الكتاب تانا يوفو دي بيا كسيسا كيزت أكم قوتي يولين مدرسة ديت يولين مسجد ديت زيغلو جرا تنافو أمان تنقلا غرتي أهل الكتاب فوروني الفاتي تينيو مغرتي تينيو ماو ديرو مخينياو خسالاتو بربادو قبتي دبرتين خسالاتي دلغتو أخلاق بريدا قبو بكا حتى دين سارة واتقو بيخي صلاة سا صلاة ربي سا صداتو أخلاق بريدا قبو خكسي هروما دبرتيس تأدب قبدو تأخلاق قبدو تعباداسي قوتو سنفورا أكستو قبو بليان كي والبليسو ولا لاخون انتاتو دبرتي مسلمة تككمت ديرا كافرة يرمتي انتو نكاني سنجرو أبان نكاغروز انتو ايسا تدبا نكان الرجال قوامون على النساء بر إساب برا جا دبرتي يدو كانت تغرتي كفرسيسا تنافو شمران كينيا ديرا غرتي كافرة سيقله إيه كدا يجرى كنو خغرتي أفان كيبه خغرتي مسلمة خاتلالتي ودبيفتي هيرومتو نجرى نما يغرتي والفكاتي والفكاتين والبرباتي مال جرى بين قرآن كدت الخبيثات للخبيثين والطيبات للطيبين هكذا جي الخبيثات للخبيثين ديرتي ببدون دبرتي ببدو فتاتي ديرتي غارين دبرتي غاري فتاتي خلاص في التدبين انقصوا والفكاتي والبرباتي وهكذا يوسني قلت تنافو الرغودا غرتي دبرتي أدبا قبدو تناموسا قبدو تايمانا قبدو قربما مجرمني مالك وان قبوف هو سير منو راتي قواد عيش كوني سيك أبني ساور مالك تيك أبو نغرتو مالك الالتات أتي أمال لي مالك مالالتا أتي أمال لي مالك مبير سيرتي إذن دوبا قرتي شمران مستقبل ايسي فولا دور ايسي يادو قبدي نما دلغتو خغرتي خصوما نو خيبادا غدو خصلات سا صلاتو اخلاق بريدا قبو خخبجاتي قبو سنيرو مالك وجل في قالوا لني اتيس محمد ابوتيان سمبر سيتيزن امريكا قبدي مالينيس ويا قبدي تكون رغدو لله اتبيت مان بو دو خاتبرا فودو خبو اندلغو نكسي ونكسي اندلغو ايغا فوتو في اسمه فوتا ايغا فوتو اسمه فوتو اسمه او جيراتا تيغلو جيرا اي روغا ني قبدي قبينيا ني قبدي قبينيا سري قبدي قبينيا قبدي فوتو بيره اكيسي سيغو توغاني اغرت كيسي دي تبو خيرو را شايدم فيسي اخو مال نوجي سو خايجو في تي في سن خاي ماري غد سيغلي اكا بالانسي مالكاتي ني مجالالتي تيسن لي مالكا رايدا جالالتي تيسن تنافو يودوغا والجالتن فيتو قدو تاتي فيتو قو تاتي وماتي بتي فيتو قبدي فيتو قباتو ربدي جالة لدبين رسولي صلوات ربي السلام عليه نما فودي خديجة فودي أما أتتمي تسيهرمتي دكتي أكجرو تغرتي مالكاسي ستي سيركا خيسي أتي أمانما قاتل لي مالكاسي وما درانغوني دندي ما دبين سن وان دلي دي واركا اسكر نجاني ورخي نيرتي ارغي جان اني خسامو وان براتي قرات ورساني خيسيسا وان براتي قران ابو ظلمين تنو بليسو ديسا وان كنا إيقال ديسا وان كنا ونخون علاقا
wanni kun zulmiidha. Kanaafuu jaalala maallaqaan godhinaa. Jaalatta rabbii jecha gartee diin isaati jecha diin isiiti jecha adaba isiin qabdu jecha jaaladhu sana akkas. Kanaafuu duba jara keenya soomana yoo za'aa gadi rifnee za'aa tana seennamoo isinillee gaa soomana keessan furtanii za'aa duraan seenu sanarraa xiqqoo isinii ida'uu fedha isinirraa gartee leettee dhufu jechuudha. soomana keessan gizee furtan taraawii teessan manumatti rakaa 10 takkichaa salaata suuraa gartee beeytaniin salaata ka ibzii qabu ibzii quraanaan ka qara'u fedhes quraanaan qara'e eega taraawii teessan salaatan booda xiqqoo nyaatanii daf jettanii na eeydan akkas goona xiqqoo leettee yoo seene kam jettan mee za'aa tamsen za'aa dursan irratti sa'a dursan sa'a isin furtan sa'ata amma nu bira za'aa takkaa fi daqiiqaa 25 za'aa takkaa fi daqiiqaa 20 sa'aa tanarraa yoo eegalle akkam isin fakkaatti akkas goona namuu gartee qoqophaawee nyaatanii hafuura fudhattanii sa'aa takkarratti boodarra dhufnaa amma za'aa 11 PM tame 11 PM ta Amerikaati Minnesotaati akkas goona inshallah leettaaneeti 12 ega meza me ka furtan saati furtan me ima saa Minnesota tatti furtan me saa furano ima saa fura wal jalaga Minnesota Canada saa wal dabdi amma state of America tis wal dabdi state of Canada tis wal dabdi jan tiatleti 10 PM furtani Canada 10 PM Adizantu nama yufu bareddumi saatan ratin sena saantu nama yufu bareddu zaata karra sena khalas saata karra neega saata ka Afrika yechu duran za khur lamati sena miti Afrika saata kan lete dufa yechu akas saata karra dufe achi bodo wajiturra hanga fene wajiturra akas zaata kaboda na aidan akas gona mana jirta nama tarawi anga galtan mare nin jirtu beeta furtani tuma tiko tarawi salatani relax taatani na aidan relax if goda no aidan uma debiti abota ori da waltan sigale afura fudacha hojja duga firija keessa waan qabanoytu garte duga no aidan uma rakoni jiru akas gona duba rabbi sina mil kaysu ada murada khaysa rabbi sina agutu namni khaysan illee neddu sirra gammade ori garte biyelle heddu gargartani kamale das nama godan baati tana baati khairi baati gammachu rabbi agodu inshallah kasi duba Qur'aan kun eddu garte waa'ee Qur'aana qara'u Qur'aana irraa illee inshallah ni dubbanna faayida Qur'aan kun qabu faayida baatii garte tana keessa Qur'aana qara'u Qur'aana qara baatiin tun baatii Qur'aanaati baatii Qur'aana eddu qara'an Qur'aana qara Qur'aan kun ammas gaxinxilaa qara gallalaala wallahi waan eddu keessa agarta beeta gaaf tokko jaami'a moski kanatti arabtichi tokko Qur'aana qara Yamaniidha ni beeka hedduu Qur'aana kana beeka sheekticha bargaa nama guddaa qara'ee bika rabbiin gartee akkanaan isinii godhe
دابيتي والله يا ربي نوغوت والله يا ربي نوغوت جيت تايبوي جيت تايبوي ويتقرتي ربي سبحانه وتعالى يا بني إسرائيل ما كانت هاتن يا بني إسرائيل وانا كنانغو دوغا بني إسرائيل وايب دوغوتيف خنو كانت هاني أكسن نقولين نتي يا ربي كسين غونو جان برتا كاري بوي كاري بوي خوني مال سيجر سيسا انتلو سيجر سيسا كلا لا نمنا خو قرآن كاري نافتي مو كن دبرا ويلا ما ففا صدوم بوسه سنجابر ويلا ما صدوم بوسه لا أقلي ويا صدي قدي تنامني بوسه لم يفقه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفقه نما أنفعنا كمشيري توفيجو ويا صدي أفور كسيت بوسه نامني قرآن حديث سيئات جرايجو تنافو قرآن ويتقرأون له قد على الله كانوا يبدل له بكسين يبدل تيجو راتي تفسيره سنفهمنا إن شاء الله تنافو قرآن خنا جبيسا والله قرآن يدو دواسي مناف دوا سورة البقرة ركرا جارتي وجلي ولين دبدن إلماني وجلين دبدن بيت قرية فيه سورة البقرة من سورة البقرة كيس كرامته إبليس شيطان جني لين سنتو سنقول جرتيبي من قرتي سورة البقرة كيس كرامته أما زامر صوتاتي زانتو زامك كورتك كجيني مو ميك زامر صوتات أكش تنافو سورة البقرة كرا خيست من خيست تنافو جرخينيا جبادا باتي خيري رب ما كتب أزل متي زمانك كنا وري زمانك كنا منت سومنوتا تراويز من الصلاة مسجدني شوف همي كتبمته مكتوب عند الله علماء نرر جدا دبي مسجدن شوف نوفيني شوفنا ترى والدبني خليه ولي قلن علماء بكي ولي باته علماء جنان تكا مسجدن شوف جنان تكا شوفه مقبل جان والقبل ومنهم قرتي وريني شوفهم قبجي إن شوفهم جي شادم تولا شي موسى سوالا شي عثمان دري شي جمال أراتنيا وري قرتي شوفهم جي شي عمو وتر شي عبد اللطيف هدو قرين تونس قرين تان أبدا نشوف نو جاني ديدني أكاسي كالي هراريت تاني تيسو مغوراني والأمانسيساني أكاسي شوفمو قبارة وليقلن شوفمو قبارة تي وليقلن أكاسي والمدب دي ولماين نميو أكاقرتي understanding رت أكاتي والهوبة توتي أكاسي والدبا وماتي متي ما شاء الله قدينا منكم تقوته دسنا مغولا تقوته واجو فخيستي برباچسا تقوتون تقومان ادو برباچسا دا جبادا منسوتا ما 11 سرتي نامدي اتي جان تن نما يوفو نمي جويت غروا مناجر تنيف هدولة تروم برباچسو سا دراني رازا تكبودا نيغا خلاص درايون زا قرلما سينه زا تكبودا ني سينا درايون زا قرلما بديكا ديدمي سينه ديكا فرتم بودا سينيان ديكا فرتم كيسد سين الله وايد دو غرتن فرتني مال غوتني غر وري ليته فرو نمني فكينيا زا تنفرو نجرامي نجرا ديرو زا تنوري فرو زا تنمني فرو بينه تولي ملا أتي على كل حال زعاتك كبودا يون سينه يوم دندمنا فكاتا إن شاء الله كستي كاين توري سامني صوتا تنا بينا بيتا مني صوتا تنا هذا استنو قول دبا أشوفر راكي أسافر دايسين أشوفر راكي أسافر دا درسي زعاد رواني را ساعتك كبودا بقى
no okay namni zaata na furu jiru nama yugarte tarawih salateetu mata mana sa tarawih salataasi sigale fitin dheereysu namatti dheereysu wanni jaamemma ifumaaf gabaabsatee rakaa kudha takkuuchaa kee dhawattee teessee hojjaa kee dhugaan eeyda umaatiimi hojjaa dhugaan eeyda akkasitti duuba gartee sagantaa yoo rabbi jee wal keessa goona sagantaa salaatallee shuruuxa salaataa uduu akkaataatti udu'atan waan uduu balleessaa gaggabaabsinee ilaa salaatatti ni oofnaa sagantaa salaataa sagantaa soomanaa sagantaa toohidaa akkasitti guyyaa adda godhannee oofna jee yaada inshallah biidnillah toohidarraa xiqqoo gartee waa caccaqasuun barbaachisaa warri suudii akkuma kiyyaa bara warri suudii akkuma kiyyaa salaataniitu waan eeganii warri suudii akkuma kiyya akkuma gartee afrikaati isaanis salaatanii quraana isaanii qara'aa nu eegan inshallah akkas goonaa akkasii wal yaadachiisan salaatarraayis jidduutti gartee gorsa adda addaatis kannaa waan akkasii oofna akkas jennee yaanna inshallah biidnillah anaafis du'aayii godhaa rabbii fayyaa siyaa kan nu jaa imaanaanis siyaa faayuu jaati du'aayis naa godhaa akkasii jira keenya anga internet tolchuu daataan kunilleen akka gartee nuuf taa'u gizee akka gartee internet faa kutee ifaan jiru itti seenu waan ta'uuf Colorado guyyaa akka gartee gaafii nu godhatan isiniif godha rakkoon hin jiru isiniif godha soomanarraa gaafii waan feetan guyyaa kana gaafii nu godhatan ati guyyaa lama gaafii isiniif godha guyyaa lama ka gaafii soomanarraa itti gaafattan isiniif godha aladaa sabtii yookaan gaafii isinii godha guyyaa lama gaafii guyyaa tokko salaata guyyaa tokko toohida guyyaa tokko muhaadara akkas goona keessaafuu salaata kana shuruuxa salaataa sunana salaataa waajibaata salaataa uduu maaltu balleessaa waan akkana kana keessaa waan gartee uummanni itti haajamu keessaanii barsiifnaa tanaaf qophaawa inshallah keessaa waa'ee salaataa maaliif naani arra shuruuxa salaataa fudhannee shuruunni salaataa meeqaa akkasitti irraa dubbannee sunana salaataa waajiba salaataa maaltu gartee salaata balleessaa waan akkana kana hanga gartee jirru ni oofna Ramadan mubarak ayyee walumaanuu nusayba tanaafuu guyyaa garii guyyaa tokko guyyaa lama gaafiif deebiif yoo kannine guyyaa tokko guyyaa lama salaata yoo goone afuriimi guyyaa tokko toohida kanallee silaa guyyaa lama godhanii toohida goona maqaa guyyaa lama guyyaa jaha guyyaa tokkicha muhaadaraa gaggaariirraa goonaa jechuudha waliigallee guyyaa lama gaafii deebii aladaa sabtii guyyaa lama waa'ee salaataati guyyaa lama waa'ee toohidaati meeqa jaame guyyaa tokkicha muhaadaraa takka jidduutti gartee akka bireekitti muhaadaraa godhannaa jechuudha waliigalee na fakkaata fenuu muhaadaraa sanirraa soomanarraa hanga nu hafees ni finna yoo rabbi jemma boru maal boru sabtiimi isin bira halkan jimmataati boru soomana saniin fixaa soomana hangaafe tokko fixee akkasitti yoo rabbi je guyyaa keessaas waan gaafiif deebii qabnuuf anillee wanni kana maashina kana tolcheetiin waayifaa kiyya tolchaa biiznillaa irraan tane rabbi je akkas jira keenya rabbi umrii isinaa dheereessuu yaadaa muraada keessa rabbi isinaa guutuu waliin jirra hanga jirru waliin jirra yoo duunees rahmatuma nuu kadhattanii guyyaatti duunuun beeynu
immoo inni nurra jiru qabrii teenya xaragachuu qabrii teenya haxaawwachuu inshallah bi'inillah nu cufti qophii ta'ulaal waraanni beeytani qophaa'u yeroo cufa waraanni yeroo cufani qophaa'u nuti waraana rabbiiti gartee waan rabbiin nuun jeetti qophooyne eegu duuti gizee dhuftees khalaas nagayaan gartee maa salaama akkas goonaa inshallah rabbi sinaamil keeysu darsii duraanii irraa za'aata karratti za'aata akka booda na eedan saa darsii duraa irraa za'aata akka booda na eedanii inshallah akkasitti darsii teenyatti fufnaa galatooma rabbi umrii sinaa dheereessu arra guyyaa duraati walitti hin dheereessinu halkan gaarii isinii jennaa ramadaan mubaarak rabbi sinaa milkeessu rabbi jecha isin jaaladhaa nagayatti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh